Scarlet Anger ass eng zimmlech bekannten Thrash Metal Band aus Lëtzebuerg, déi bis elo zwou EPen erausbruet hunn, Realidad es Triste a Kill the King. Dëse Mount ware mär si op Dommeldeng filmen. Hallo! Hei sidd der richteg, kënnt erakommen. A vu Scarlet Anger géing ech soen, dass villes méi halt an den Trash erageet, esou wierklech déi, déi, déi al Saache vu Kreator oder vun Metallica, déi al Saachen haaptsächlech. Mee bei eis ass et haaptsächlech, géing ech soen, well jiddwereen hir seng eegen Influenze mat erabréngt, well jiddwereen huet ganz aner Influenze bei eis. Also dat mécht warscheinlech och den de Sound vun eis méi esou aus. Mir hunn en Numm gesicht an du hu mer dat gegoogelt an hunn dat gutt fonnt, well dat e bëssen elegant kléngt an enk a bëssen aggressiv dofir. Jo, gegoogelt awer an deem Sënn, dass fir ze kucken, gëtt et den Numm schonn oder gëtt et net. Jo. De Joé an ech, mir hate virdrun an enger anerer Band gespillt, wéi déi sech opgeléist huet. Dat war e bësse méi esou normale Rock, wéi datt mer allen zwee Metal lauschteren. Da hu mer geduecht, boah, komm mir maachen ons zesummen an maachen eng Metal-Band. Ech hunn mer iergendwann mat 15 Joer eng Gittar kaf an mat Guitar Pro Gittar spille geléiert. Also mäin éischte Concert war 92 an dat war mat Dapple Rose, enger Rockband zu, oh freck, iergendwou bei Réimech, scho laang hier. Eigentlech hunn ech ugefaangen ëmmer nëmmen Iron Maiden Lidder nozespillen. Du hunn ech och meng éischt Band gehat, dat war Headhunters, meng Coverband vun Iron Maiden. Also Batterie spillen ech elo gutt 22 Joer. Jo, ech wäert Gittar elo geschwënn 20 Joer. Zënter 95. Ech och elo, d'nächst Joer ginn et 10 Joer Gittar. Kléngt alles ok, esou wéi et soll kléngen. Mir sinn jo nach am Mastering, dat heescht et sinn nach e puer Dommheeten, déi mer nach enker am Mix e bëssen nei maachen. Et ass ëmmer schwéier objektiv ze bleiwen. Pläng fir d'Zukunft ass elo mol den neien Album Dark Reign an vill Concerter spillen, gutt Concerte spillen wa méiglech an jo kucke wat d'Zukunft bréngt. Mir huelen alles wat kënnt punkto Concert. An dat ass dat am Fong, wat dozou ze soe gëtt. An Album kënnt am Februar 2012 eraus.